Bon nochi, bon nochi tur hende, espesialmente e studiantenan, nos ke yama nan tur un pabien. E pabien dikon? Pasobra nos ta aki, pasobra nos a slaag. Nos no a topa otro mas fe dia ku nos a tene e diskurso, momento ku nos tabata preparando henter e trayektoria pa nos bai studia. Un bonochi speshal na mayornan tambe ku ta kompañá nan yunan. Nos a yega na e momento aki despues di hopi esfuerso pa por kumpli pa logra ku e yu ta slag. El a logra. Awor e momento mas grandi awor aki kaminda e yu ta bai laga nos pa un periodo basta largu. Manera mi a bisa den diferente okashon, fo'i ora un mucha nanse seka e mama ta doló p'e yega riba mundu. Un siguiente doló ta momento ku e yu aki ta bai laga, ta kasi meskos ku ora e yu bin riba mundu, pero tin un propósito pas kiko e doló ei tei aweró ora tin ku yam'é ayó ora e ta bai. Anto e doló no ta solamente dje mama ora aki. E doló ta seka e tata tambe, ku tambe ta e pasa den e laga lòs. Laga lòs pa un propósito hopi bon. Laga lòs pasobra e tin un meta hopi bon pa bai kumpli kuné. Anto fo'i awor aki mi ke pidi atenshon spesial pa riba nos programa number diesun. Mi no ta bisa nada. E ta bai papia pa su mes aweró. Ora e yega asina leu, mi pidi fo'i awor aki tantu hóbennan ku ta bai biaha komo e mayornan ku ta bai laga nan lòs pa nan ta riba nan mes kòrda lokual m'a menshoná ei number diesun pone hopi atenshon pa aweró ku e ta bira difísil pa e yu nan sa kon apoy'é. Nan sa kon apoy'é pa e sigui, pa e bai, pa e logra lokual awor aki e ta preparando pa aki un par di dia drenta avion pa bai hasi. Anto mi tin konfiansa, pleno konfiansa ku e mensahe di e number diesun riba e programa awe lo ta hopi fuerte. Tum'é pa bo siña for di dje anto pa en bèrdat aplik'é den bo bida. Nos no a yega asina leu pa nos bai frakasá. Niun hende no ta plania pa frakasá. Pero sierto momento lo bo ta topa kosnan difísil riba bo kaminda den bo bida ku e lokual ku nos ta intende aweró na number diesun lo duna tur e mensahe nesesario pa ora nos topa e situashonnan difísil ei. Danki pa tur esfuerso di Stichting Studiefinanciering, pa tur e preparacion cu a haci pa yega asina leu cu aki un par di dia tanto hoben ta drenta den avion pa bay laga nos pa un bon meta den nan bida. Mi ke gradeci pa tur esfuerso cu a haci. Manera custumber hopi bia ministernan sa bay, mi ta bisa awor aki pa nos comprende dicon e minister ki no ta bay, pasobra mi tin pleno Konfiansa ku SSC a prepara tur kos aki i aya pa van op. I ami no tin nada èkstra di hasi banda di nan trabounan, dus mi no ta mira e ora dikon mi ta e biaha pa hasi kiko, hasi bunita? Nos ta spaar e sèn ei pa hasi algu otro kuné den komunidat paso tur kos ta bon reglá via SSC, tantu pa yega asina leu pa drenta avion, pa yega asina leu pa biaha durante di e henter kareda pa yega Hulanda i tur kos ta bon reglá pa aeropuerto i tambe pa ora yega asina leu nos lo tin nos minister plenipotenciario pa tuma e ròl over ai. Dus mi ke deseá un bon biahe na kada un di nos e lastu dianan disfrutá di e yu mayornan, hóbennan disfrutá di e ambiente familiar. Anto no pidi pa aki tres luna bo te ku vakansi bek kaba. Disfruta di e ambiente ku bo topa aya. Hopi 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 éksito den bo karera di bida. Masha danki señora Irene Dick.